Fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga a lo tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, o le aso lona lua i feau ma lavusiga o lenei vaiaso. Manatu o lea foi ua mapu mai i le alofa ma le agalelei o le Atua, tapuaaoina le soifua ma le ola o le atunuu aemaise o le tatou Ekalesia. Faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le vailiina o le ato ponapona. Ia, le matau mai a le atunuu ma le silasila mai i lenei afiafi, lea ua fiafia ua maua le avanoa o le tatou polokalame, ia ma le susuga ia Pelenato Liufau, ia o le susuga i le aoao mai Malua, ia a o lo o ia vaaia foi le aoga tusiata a le Ekalesia i Leulumoega Fou. Fiafiaga la o le tatou polokalame, ia se i o tatou asia foi, aumai le faasoa, aua lava ia se fesoasoani tele. Ia ua tele foi ia aso ma vaiaso o tatou faalogologo ia i alaga upu ma muagagana. Ia ae manatu i lenei afiafi tatou asia ia le tusiata, ia a o le a foi se tamaoaiga o taoto ai ia i lea vaega o le poto o le aoaoina. Ia malo le soifua manuia i lau susuga Liufau i lenei afiafi. Malo, e faamalo, faatalofa atu foi i lau susuga i le Taitai o le polokalame, lau susuga i le aoao i Malua, lau susuga Ota Aliiataua. Ia, e faapea foi le pulega o le tatou TV, ia, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou Ekalesia i ona tulaga tetele, ia, mai lava i le Taitaifono ma le Laulauafono o le Fonotele, ia, o toeaiina ma susuga i faafeagaiga o lo o talafaauto i Samoa nei, ia, aemaise foi le tapuaiga mau a nai toeaiina penisione malolo, ia, ma le tatou Ekalesia Aoao. Ia, faatalofa atu foi i le paia o le tatou atunuu, ia, i paia faaleaganuu ma paia faaleatunuu. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou taufai faamalo lau susuga Penato i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, e le tau faamatalaina, e le na foi ma le laina ia le tele foi o lou sao, e le selu atu foi le tatou polokalame o lea foi e faafofoga le atunuu. Ia, ua tele foi ia le sao o lau susuga i lenei faiva alofilima o le e le gata o le tusiina o ata, ia, a o le vaneina o mamanu i mai laau, ia, aemaise foi o le itu lea i le fausiaina o ni ata e faaaoga ai ia tioata taei, ia, po o atigi fagu foi. Manatu la le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, o se avanoa manaia foi e aumai le faasoa Liufau. Ia, atonu o le ta polokalame i lenei afiafi, ia, e faaosofia ai foi ia le naunau fia tusiata o le isi alo o le atunuu. Ia, o lo o faafaigata ia le numera, faigata ia le mataupu faa-Peretania i totonu o potu aoga, ia, ae manatu lava, o lea e taoto ai i i ia le tamaoaiga o Samoa i aso i luma. Ma le faaaloalo. O le tuputupu ae i totonu o le matou nuu i Manono, vaeane le alaalafaga i Manono, ia, na aoga ai lava i, mai le primary school a Manono i Faleu. Ia, a maea lea ona agai lea i le aoga Kolisi o Sanele i Moamoa. Ia, ua mo le silafia, ia, o tupuaga o lou tagata ia mai le Ekalesia Katoliko. Ua ulufale i le Kolisi i Sanele i le 1988, faasolo ai lava. E moni ai lau saunoaga, ia aua o au na uma loa le Year 12 ou te le i au i le Year 13. Ia ona saili lea o se vaega e agai i ai le ola taumafai ma le faaauauina o aoga. Ia, ae malie le tala i ia foi vaitau sa taumafai ai. Na manao lou tama ou te alu ou te aoga i le Polytech, ia, po o le aoga matata eseese a le tatou Malo i Vaivase. Peitai o o le tuputupu ae lava le sauga i le alu i le aoga i pasi ma vaega faapena. O ae lava i mea ia o tusiga ata i tua o pasi. Ou manao lava ma ou naunau ou te fia tusi ata lava. O le fesili lava na i ai po o fea e omai ai tagata ia e tusia ata o pasi. Ia aua e matautia le maofa i lata vaai i lea taimi i le tusiga o ata. O lea na ou sau ai loa maua tala o Leulumoega. Ou sau lea ou te aoga i Leulumoega. Ae ou te sau e le i ae le aoga tusi ata. Ia ou sau lava la ia, ua te i lava ua ou alu i le pule o le Kolisi o Leulumoega, faamolemole pe maua se avanoa ou te aoga i le Kolisi o Leulumoega. Ou alu atu lea ua fai le toniga mumu. Ou usu mai le, ou, ia o tatou le vaiaso muamua lava ia o le hard labour, oi o le taimi o galuega, o tapenaga o. Ou sau lea ou faigaluega i le vaiaso atoa. Ia, maulu i le taufusi lea se i tulou, ia ma uta i le togalaau. Ia, ae te i ua ou alu atu i le afiafi o le Aso Tofi, po o le Aso Faraile ua uma lea o le vaiaso atoa ou faigaluega i Leulumoega. Ae ou vaai atu i le faasalalauga o le TV, ua faasalalau mai le suega ulufale o le aoga tusi ata. O le aoga tonu lea o lea ou te fia alu ai. Ia, ona taimi lea o lea e faatali lau form na ave i le Polytech, ia, mo se avanoa e aoga ai i se mataupu i totonu o le Polytech. Ona ou sau lea ou sue i le aoga. Toatele le matou au sue i lea taimi. Ae na o le 7 avanoa na manao i ai toeaiina o Kota. Ia, o le malie, o le po lea na faasalalau atu ai ia tamaiti ua maua le avanoa i Polytech, e lavea atu ai ma lou igoa. A o le po foi lea, na lau atu ai ma le iuga o le suega ulufale a le Kolisi Faatusi Ata, e alu atu ai ma lou igoa. O lea la ma te matamata ma lau tama i luga i le TV, ua te i si ou tama e vaai atu. Leai, o lea ou te sau ai foi i le aoga lea. Ia, fai le ma filifiliga ma ta ma faasoa foi ma lou tama, e le i manao lou tama ou te sau i le aoga Tusi Ata. Ona o ia vaitau e le i iloa po o a ni galuega, o le a se lumanai e maua i lea mea o le tusi ata, i lea taleni o le tusi ata. Ia, o le aso na ou sau ai i le pasi, na aumai lou pasese ou te alu i Apia i le Polytech. Fai mai le Polytech, a misi le aso lea, ia ona faasafua lea o le avanoa mo isi. Ae fai mai foi le aoga tusi ata, a misi loa lou avanoa i le aso lea, ia ua faasafua foi i isi tamaiti. Ou sau lava mai Manono, o lau filifiliga o Apia po o Leulumoega. A o le filifiliga foi o lou tama pe ou te fesai ai, ia, na iu lava ina ou nofo i Leulumoega. Ua iu lava ina ou nofo ma ou faia ai lau faaiuga i lou loto. Ia, manatu lava e malo lava le mea ua ta manao i ai. E ui lava, e fai si, ia, tau ia faapapalagi risky o lau decision lea ua fai, ona ua lusi uma mea e lua i lau nofoga lea, ua lusi Apia, ia, a ou sau, a ou le sau i i, ua lusi foi i. Peitai ane o lea ua ou le usitai i lou tama, a ua ou faalogo lava au ia ia te au ma ou nofo ai i Leulumoega. Ia, o se talaaga lea i lena vaitau, a ou sau loa ou aoga i Leulumoega. E le se aoga faigofie. E tino matutua tamaiti, ia, a o au i si ou tamai tino na ou sau mai. Ia, o le tama fetulinai lea a tama matua sa i ai. Tausaga muamua e hae i luga o le niu, ia, fai uma feau. Masalo e uma lava le tausaga atoa muamua o fai lava le galuega lea o le tautua o tama matutua ma faiaoga, ae pe na o le tasi lava sina ata na maua i lea taimi. A o le onosai, o le filifiliga na ou faia na tele ai le feteenaiga ma si ou tama. ona ua le fiafia lou tama ma fesiligia lau faaiuga ua fai po o le a le lumanai, a o le a se galuega ou te maua pe a iu le au aoga. O lau filifiliga lea na uunaia au, tiga le faigata, ae na ou onosai lava, ou te taumafai e tau atu i lou tama, leai e sao lava lau filifiliga na fai. Na uunaia au e faamalosi, ia e tele foi o taimi e uma mai le aoga ma feau ia ua leai se pasi. Ia ona ou toe foi mai lea i uta ou moe i le faleaoga. Ia e fesiligia e le matou aiga, peitai, ia e le gagana lava ona o lau faaiuga na fai. Ia na ou taumafai ai lava. Alu ai, alu ai, ia ua oo lava i tausaga ua iu le aoga. Ia, tele lava faamanuiaga a le Alii. Taimi o lou tausaga 3, o le matou fanauga Leiataua e toa-10 matou. E matua si ou tuafafine, ia soo le maa. A o ia vaitau, ia na o lou tama sa faigaluega, ae aooga uma matou. E fai si utiuti o le faasoa a nai ou matua. A o lou tausaga 3 la, na amata ai ona ou maua nai galuega foi na e pei o toniga, o komiti, ma mea o le teuila, na ou maua ai nai tupe. O lau fesoasoani tele lea i si ou tama o i ina na amata mai ai ona ou faaaoga ou uso ma ou tuafafine e oo mai i le taimi nei. O lo o faia pea lea, ua uma ou uso ma ou tuafafine ae ou faasolo atu i latou fanau. Ia, o le mea moni lava ia e pei ona laugaina foi e auauna a le Atua ma ta te talitonu ai foi, so o se olaga manuia lava, o so o se olaga pologa, e le maua se mea ma se, e le maua se mea lelei ma se filemu. Ia, o le aluga lena, ona faagasolo mai lava lea o le aoga, ua filifilia au e le susuga ia Kota e avea ma faiaoga i totonu o le aoga lenei. Na vaitau e seasea lava soona filia le auvaa o le toeaina o Kota. Ia, matou i ai lea ma Penehulu ma Lulu, Leua ma Lealofi i ia vaitau, ia ma si toeaina o Kota. Faasolosolo mai lava lea. Ia, na iu lava i ai le vaitau o le 2097, na toe lava na o maua ma Kota. A o le faaiuga lava lea o le tausaga lea 1997 na faamavae ai le toeaina o Kota ua alu ua gasegase, toe foi i Italia. Ia ma ua i ai lona lagona i le Ekalesia e faasalalau se pule e faaauaua le aoga. Ia, na faasalalau lava a o usu mai i le amataga o le isi tausaga 1998, ia ua oo i le Ekalesia e vaai le aega o le aoga ma aua ou te le i apalai i se pule. Aua ou te talitonu lava e le i taitai agavaa lou tagata i lea tulaga maualuga. Ia peitai o vaitau lea o Faatonu Sili si toeaina o Niu Sila, Livingstone Niu Sila. Ia fai mai le toeaina pe aisea ua le avatua sau tusi apalai. Ia fai atu lava lea o lou lagona lea e leai, te le i, ou te lagona ou te le o agavaa. Ia masalo o le manatu masani lava lea a tatou, ia o le le finau, e tatou te le iloa taimi o le... Ia fai mai lea o le toeaina te sau e avatu se tusi. Ia, o lea foi taimi ta te le iloa tusi se tusi apalai nei a Ia, na sau lava taumafai ma saili fesoasoani. Ia ua te i le valaau mai o le toeaina ou te alu atu loa e aumai ki o le faleaoga ua... O au lea ua pule. Sauga lena lea taua na pule mai ai i ina e tau i le 2005. Finagalo loa le Ekalesia e ave au e faaaoga e saili se isi faailoga ina ia faaauau lenei aoga, ia aemaise foi le miti lenei a le Ekalesia o le vaaiga o le fale mataaga. O lea na ou alu ai loa i Niu Sila maua ma lou toalua. Oi, ua misi atu le talaaga i lea vaitau. O le 1996, 95 na e mai ai ulufale mai loa si teine lea o Susana e totonu o le aoga. Ia, ona matou aoga faatasi lava lea. Ia lea na ma faaipoipo ma si teine lea ua avea nei ma i le 2000. Ia, na matou malaga loa laia lea i le 2006 i Niu Sila, ia, i le sailiga o faailoga. Ono tausaga na ma o ai. Ia, a o le mea sili ona fiafia ai le magofa, ia, le gata ua maua le avanoa e aoga ai au i le faailoga e pei ona auina ai au. Ia, ua maua ma le avanoa e aoga ai lou toalua i le mea lava lea e tasi. Ia, ona maua lea o faailoga. Lea na ma toe foi mai loa ma toe amata i le 2012. O le 2012 faagasolo mai lava seia oo ina faiga la o le Iupeli. Ia, na fai ai tioata o le pulelaa ma teuteuga uma i totonu o le malumalu o Iupeli. Ia, 2017 ma le 2016, 17. Na ou vaaia ai ia aoao i latou galuega masani. Ia, e pei ona e fai atu i se taimi ua sola o au ou te lotu pope, ou te lotu Katoliko, o le tupuaga e fai si malosi tele i Ekalesia Katoliko. A o i na faaosofia ai au ou te fia oo lava, pei ua fiafia lota mafaufau ma lota vaai i le mea lea o le tagata e ola pologa. O vaai atu i le taimi o teu le vai, e sii mai lalo ni niu atoa i lalo le vai laumei. Ia e 1, 2, 3 lava ma a o vaai la i ai ma le pule. Ia o se lui tele ia ita na na maea loa le unusaga o le Iupeli 2017. Ia ona vili lea o lou toeaina i o i Avatai, o au ou te fia alu i malu. Ia ua te i si ou tama ua iloa si ona talii o se mamoe uliuli. Ia, a ua lea ua valaau e fia alu i malu. Ia, faafetai i le Atua. Ia, e ui lava e le i mafaufauina, ia, ua sue ma maua le avanoa e aoga ai le 2019 i le 2022. Ia, o se tala umi lea i le faagasologa o le olaga. Ae agai loa i le fesili e pei ona i ai, o le tomai ma le taleni lea faatusiata. Ia, taua e masalo a tusi se lauga a le faifeau, e tele ana sailiiliga e fai, saili commentary ia ma le internet mo a ni mea e back up ai sana mau e fai. Ia, e oo foi i mo mea o failauga Samoa e tapena faafefine toaga lana sailiiliga, aisea, ina ia maua se tele o nei ata e fau mai i tumaga faaleaganuu o talatuu ma alagaupu faa-Samoa e ala ai ona fau e le tusiata ma maua ai. Ae o le teugaoa o le faatusiata, o i le e teu ai le tala faasolopito o tu ma aganuu e molimau ai tupulaga o le lumanai i le vaai i ata. A vaai la i ata ma fesili, ona maua lea o faamaumauga ma vaaiga o le aso anamua ma aso nei, e pei lava o ata ia ua i ai. O lea sa e saunoa i, ia, o le polokalame lava ia saili le pona Vailiina o le atuponapona. Ia, vailiina o le atuponapona. E mafuli lava i alagaupu ma le sailiga o le gagana. A o le gagana lea faatusiata, o lo o i ai alagaupu ma teugaoa a Samoa i totonu o ata. Ia, pei la o le ata lea i tatou, ia, o le fausiaina o le siapo. E tele lava upu e maua mai foi i lea galuega, le faiina o le siapo, o le lalagaina o ietoga, ia ma le fauina o vaa. O ata uma na o lea e mau i i. A oo la i le taimi e fesili ai le tagata mai mua ma fesilisili, ia ona faamatala lea lea ma maua mea ia o le tau falemau, ia, ma mea o alagaupu eseese. Ia, pei o le talatala atu lea i lenei taimi lau susuga Leiataualesa. Manu ta te le i mamao ese faamolemole lava lau susuga Penato. E fia ni ituaiga tusi ata e pei ona ou fai atu, ia, e i ai lava tagata e pei e tusi lava ia lona ia faasinomaga i le galuega faatusi ata. Ia o lea foi na tau mai le tatou polokalame, ia o lea foi e tofu meafaigaluega atu ia le lau fanau aoga tulou foi ia le afiafi. Ia, pe fia ni ituaiga tusi ata e aua foi ia le silafia e nai fanau aoga e aoga foi e aua foi le fou mai o lo latou sao pe a fia aooga i le tatou aoga. Ou sau ai nei e amata lava le fai le tusiga ata i penitala, faaaoga ai penitala, pei ona molimau ai i nisi o ata i totonu o lenei falemataaga, ona faasolosolo mai lea ua faaaoga ia vali. Ia, e i ai la ia mo mea o painting. O le mataupu lea o penitala o le drawing. O le mataupu lea o vali, ia o mea tau painting, e i ai ia painting. Ia ona faasolosolo atu lea le vaneina o laau, o le sculptor. Ia, e tele foi ituaiga sculptor. Ia, a o le vaneina o ogalaau, o le vaneina o faatagata i sima, o palapala, mea uma na sa fai i le aoga. Ia, e le isi vaitau na amata ai loa ona taetae mai ia fasiti o ata taei, tulou, i tua o Malumalu ma tua o aiga ona matou tagofi lea ma le toeaina o Pota ua faufau ai ata. Lea ua tele na maimoa i ai falesa ma Malumalu tapuai i ata ia. Ia, o isi ituaiga ata sa fai i ia vaitau, ia, o mea o le graphic, faiga o letters ma mea faapena i measurement. Ae o lou aluga i Niu Sila ou te aoga, o le ola se fale e fai ai nei mea o tusiga ata. A o le department o le mea tau visual art, o ata e te vaaia. O le vaega e tau o le performance art, ia, o le vaega ia sisiva ma le vaega, ia, ma le vaega o le aufai tifaga, ia, ma le tele o le vaega o le printing. Ona ou iloa lea, e i ai ma le vaega o le au kamuta, o le au uelu, a o vaega uma lava ia e lavea i totonu o le tusiga ata. Lea la ua foi mai, o lea la ua toe taumafai e aoaoina i totonu o tatou aoga. Ua i ai ma le faakamuta, ua i ai ma le uelu, ua i ai ma le suisui. Ia ua faasolosolo atu i mea o screen printing. Ia, o vaega uma ia lea ua i ai i totonu. Aua o le taimi muamua e le i faia e tatou aoga ia pulelaa, ona pei o galuega ia o galuega faakamuta, ae tele lava ina faaaoga ia le tomai lea na ona vale o nai ata e faaaoga e le au kamuta e teuteu ai pulelaa. Taimi nei, ua lelei kamuta a tatou. Ia, faamolemole Pelenatu, o lea na molimauina e le tatou polokalame, o lea sa o oe le isi sui o le tatou aoga tusiata i le faaaliga lea lea sa faataunuuina i Auai. Ia, ae a toe mafaufau foi ma toe tepa i tua i lau saunoaga i le amatamataina o le soifua aoaoina, o se tulaga e le i faigofie, e le gata o le tamaoaiga i totonu o aiga, ia, a o lau foi filifiliga na e filifili ai ua avea ai foi oe ma se tasi o tusiata lauiloa i totonu o le atunuu, ia o le Pasefika ma le lalolagi foi. Ia, e mafai ona faasoa mai ai i i lau susuga i le tulaga foi lea i le ese lava o le mafaufau, aua o le mea moni lava ia, atonu sa i ai se fati, sa i ai foi se musu i le tau mai foi i le aoga Tusi Ata, ia e le faigofie. Ia ae pei ona ou fai atu, e le gata o lea ua faalauteleina le silafia e ala i aoaoga, ia a o lea foi ua fai ma sui, e le gata o sui o le Ekalesia i nei faaalagamaea-tetele i totonu o atunuu i luga o le lalolagi, ia aemaise o le sui o le tatou Malo o Samoa i lea foi faaaliga na fai auala. Faafetai Taua. O le lona lima lea o faaaliga faapea ua ou auai ma fai ma sui o Samoa i le vaega tusiata, aemaise lava le vaega tau valelaau. Pei ona i ai Solomona, o Guam, Tutuila, o i inei ma o i Taiwan. Ia, a talu nei vaega ia pei ona e saunoa, ona ta toe tomanatu lea i le amataga, lagona lea o le faatauvaa i le alofa o le Atua i le taumafaiga. A o lau tala lea e fai i si au fanau, tulou, ia, e fai lava le mea e lagona e le tamaitiiti e fiafia i ai ma alu i ai lona mafaufau. Na iloa o le mea lea o le fosi e matua, ona alu atu lea o le tamaitiiti, e ala ona fai o le usitai i matua, a ua le fai o la e i ai lona fiafiaga. O le taumafaiga sa i ai pei ona e taua e le i faigofie, ae le i malosi foi se tulaga i aoaoga. Ae o le ola taumafai lava. O se lui foi lea i fanau, aemaise foi o matua, ia le taumafaiga o nai fanau. Ia, o lenei vaitau ua tele lava o matua ua fulufululele foi lele, a vaai mai loa ua tuai atu le tamaitiiti, ia pe vaai mai ua maosia atu le taliga se i tulou, ia ona lele mai lea ua aumai leoleo ma tulaga faapena. Ia, o na vaitau, ia, e ta te onosai ma ta tatalo i le Atua, ia, o auala uma ia mo sailiiliga manuia. E tasi lava le ata o tuu mai luma i lota mafaufau i na taimi, o se lumanai o ota matua ma tiva la e faatali mai le fale. A o le tapuaiga ina ia maua. Aua a ta musu loa ma tafili, ua le iloa la po o fea le isi mea la alu. Ae la toe alu foi toe amata se isi mea fou. Ia, o le maa e taavalevale solo, e le mau ai se lima. Ia, ae i le lagona lava ia, taimi foi na faauu ai i Niu Sila, faauu faatasi, savavali faatasi ma tagata atamamai. Ia, ae iloga ai loa e le i pasi se mea o le School C i na vaitau. O le olaga faavaivai lea pe a le lelei le aoga, ua muta ai loa ma le taumafai. A o lau vaai lava ia i tupulaga Samoa ma fanau Samoa, e oa i o latou lima ma mafaufau i le faatino. O tatou pei e iloga le poto i le mea lea o le English, a o le poto o le galuega faatino. Tele o tamaiti ia e omai totonu, tamaiti na iu mai e le i toe aoga mai le Year 9, Year 10, o isi lava Year 8, ua leva foi ona malolo. A ua toe avea le malologa ia tausaga pe 3 pe 4, ua toe lagona ai e le tamaitiiti le sese o le mea lea o le nofo i le fale. Aua e na o le alu solo e fai atu lea galuega ma faaaoga ane e lea tagata. Ae le tamaiti la na lea e matua lelei ai totonu i i. Lelei o le tele o le taleni. E tele o isi tamaiti e omai e le iloa lava se mea tau tusiata. A o le aoga lena faiaoga ia e aoao. Tulaga tau discipline ma le amio o tamaiti, o lana attitude, o le mea pito sili lena ona taua e oo faatasi ma le tusiata. Aua a lelei tusiata ae leaga le amio, ia, Ona faaletonu lea o le. Manu lea ta te i le vaega lea faamolemole Liufau. Totonu o faalapotopotoga e le gata foi i totonu o aoga Aso Sa, ia ma so o se faalapotopotoga e i ai fanau a le atunuu. Pei e ulagia lava le tamaitiiti e nofo loa tusi le ata. E vaai atu loa ia tamaiti faalapotopotoga o lea e tusitusi mai le taavale a lea tamaitiiti. E pau lava lena o le mea e te iloa fai. Na o le tusi atu, na o le tusitusiga o au. Ae mai lau e faasoa, faa-tagata artisi ua inu malie foi i lea foi tulimanu o le soifuaga. Lea ua manuia ai lou aiga e pei ona e saunoa, faaooga ai lau fanau, o ou uso, lea ua faasolo i fanau a fanau. Aumai lau e ia faasoa e aoga foi e matimati ai le ola o fanau. O le gagana muamua lea tamaitiiti, so o se tamaitiiti e tuputupu ae. E le tupu ane loa iloa tusi le A. E amata i osiosi, osiosi le A ma tusitusi le ata. A o i foi i foliga ia aua e le tele ina talanoa mai tamaiti. A o le gagana lea tamaiti. Ia, tusi ane le taavale, ia, tusi ane le apo, tusi ane le manu. E ui lava e le... A la ua te vaai, o la ua... So, i e introduce ai le mafaufau faagaoioi, creative mind o le tamaitiiti. Ae e pei e taofi loa e tatou. Ia, ona avea lea ma se mea foi lea e teumau o tamaiti, o se mea leaga lea mea o le tusi ata. Ae lelei le mea lea o le fai meaaoga. Ia, ne i te i ua aveseseina e tusi le ata ae aua le fai meaaoga. Ia, ae pei ona e saunoa taimi avanoa o tamaitiiti pei e fiafia e tusi ata. Ia, leaga o le natura lava ia o tatou e pei e fai si maualalo tele o lea galuega i le vaai foi lea faaletagata. Ae o ata oi nei ata ua i fafo e fai si tele o galuega o le mea lenei. Toe tele ia o lona taua, aemaise lava fale faapenei museum ma fale mataaga o atunuu. A o le o le o le tamaitiiti lava ia sa e lea e te vaai lava e tusitusi atu le tamaitiiti lava e fiafia lava i le mea lea o le a kamata mai ae sa faapena foi. E le iloa se mea e faia ia tusitusi le. E le i fai ma avega mamafa i lou oe ia soifua taumafai, lou sau mai le Ekalesia Katoliko i i si a matou Ekalesia EFKS. Malie le saunoaga toeaina o Palemia i aso ia o Taitaifono o Komiti Aoga ma tamaloa o au o le property a le EFKS. E ko ai se ali tama. Maua ai lou akamai. Maua ai ma lou toalua ma lau fanau. Leai o le o le a foi i lau lava talitonuga na ou sau loa i le 90 lea na ou aoga ai. Na ou nofo ai i inei e oo lava i le taimi lenei. Ae fai lava ma ou alu e le i faapea na sui lau ekalesia i lena taimi. Ae i lau vaai e tutusa lava tatou, e le ese foi Katoliko, e le faapea foi ua ou alu ese mai. Ou te le o alu ese ma Katoliko, o lea lava e Katoliko lava, EFKS, ia ma tulaga faapena. Ae i lau vaavaai faale tagata faafaifeau, ia, e tutusa lava tatou. Ae a faapea o Iesu la e tapuai, e tutusa ma le Iesu lea i i. Ae o se lagona faafetai i le Ekalesia, Ia, e moni ai le saunoaga a le Susuga Toeaina. Amata mai lava le ola taumafai ma le saili i se galuega ma se lumanai, ia, o le EFKS. Ia, ae na aoga, ia, maua le fale e nofo ai i totonu o le lotoa ma taumafai. Ia, ua avea ma auala e ala mai ai i le Atua le fesoasoani, ia, e ala i le toalua ma le fanau maua le galuega, ia, ma alu atu ai i fafo i nisi o aoga. O se olaga, o se agaga faafetai e faaauauina ai lea vaega ma le galuega. Ia, ua osofia foi le lagona e alu i Malua, e eseese lava valaauina o le tagata, e ese tatou mafaufau, e ese foi le finagalo o le Atua i le tagata ma le valaauina. Ia, e le faapea ua alu i o ona e lelei i pe a. Ia, a o le vaega ia o le lagona ia o le tagata, ia, ua faapena ai. E fiafia lava e auauna le Ekalesia, ona ua leva foi ona auauna le Ekalesia mo le tagata. Ia, ae e le agaga lava ia e le maua tupe. Aua o le tala sao lava lea ia taua ina ua maea le galuega i Niu Sila, sa maua avanoa e faigaluega ai. Malie lava. Ia, i totogi e matua lava le faasoa. Ia, ae sa le mamafa i le mafaufau lea vaega, ona o le pili sa ou aoga ai ma alauni sa ou aoga ai i fafo, o taulaga tagata lotu. Ae tatau lava ona toe sau e faafoi i le Ekalesia e ala i se auauna, auaunaga e ala i le taleni, ia ma faataunuu le feau na alu atu ai. Ia, o le ala lena ua faaauau ai lava faapea, ia, ae le o se isi agaga. Ia, ua fiafia au, ia, lenei taimi, ia, ma manatu foi, ia, o le a faapea o le valaau lava lea a le Atua e penisione ai. Ia, o galuega uma mo le Ekalesia ma le Atua. Toe tasi lava lau fesili i le ta faasoa Liufau. Lea foi ua e taua ia le tulaga lea afai lava o lou valaauina lea, o lau foi lea vaai i lau susuga. Pei o lou oe lava ia valaauina o le fale mataaga ia ma le aoga tusiata a le tatou Ekalesia. Ae o lea ua e taua le faaiuina mai o le taumafai malua. Faamata a valaauina ia oulua ma le faletua i se nuu, o le a lua faamavae ai ma lau taleni ua iloga ai oe, pe e mafai ona e faaauauina i totonu o ni faalapotopotoga e pei o le Aoga Aso Sa, Autalavou ma le faaaloalo. Faafetai mo le fesili faigata lea tau. Ia, taimi nei, ia, o lo o faamuamua lava le valaauina i lenei taimi i le tautuaina o le tatou fale mataaga ma le aoga tusiata. Ia, o lo o taumafai lava ma le e finafinau i le SQA ma nisi o vaega e uunai faiaoga mo nisi faailoga e pei ona i ai ia susuga i faiaoga o lo o agai i le NUS e faaauau ia galuega mo nisi faailoga ina ia faaauau le tatou aoga. O le valaauina, ia o le taimi nei, ia e le i oo mai se valaau, ae o lo o tapenapena pea i ai. Ia, o tulaga lava ia e fesili ai i le Ekalesia i so latou finagalo. Ae ua ou mafaufau lava mo sau Ekalesia, o le mea lea o le a ou talavou e fai, e le toe o e faigaluega, e fai e fale tusiata ma o faipule laa a isi Ekalesia, ia ma o e faigaluega faapea. O lona uiga e le toe maua e le aoga tusiata se mea. A faapea la o Manono lea o le a ou alu O lona uiga o le au talavou o Manono, e o e fai le malae vaalele i se isi taimi. Faafetai. Ia, e le i faauina ia le ta mafutaga i lenei afiafi Liufau, manatu foi o se avanoa lenei e ave ai sau fautuaga i alo ma fanau, aemaise foi o matua, pei foi ona malie i lau saunoaga. Ia, i lenei lava vaega o le tusiata, lea ua e saunoa, e le itiiti le tamaoaiga o lo o i totonu o penitala, ia, aemaise foi o valivaliga o lo o taumafai e momoli ai feau i totonu o le tatou atunuu. Ou foi mai Malua le ia tau. Ua tele a suiga o tamaiti. Faapea la o tamaiti. Peitai ane, ua tele ina faamatanana e matua. Se i tulou lava le tautala ma le ava tele ma le faaeteete ia i matua, e le o matua uma. Ia ua fufululele lava nai matua. Ia oo foi i tamaiti ua le toe maua le vaitau ia o tatou i ia e sulu lava le tau lava le ta a le tua e le ia o vaitau nei ua maaleale lava. Ia a o se fautuaga i nai matua, o le fautuaga lava lea i le fanau, masalo o le vaega tele lea na auina ai au e le alii i Malua, ia se i aumai se Tusi Paia i totonu o lenei aoga, aua o ia aso, ia, e faale maua tele tama na i totonu i i. Ia, ae faafetai, ia, ua tele lava le mataupu silisili ua maua ai foi lenei aoga ma talatalanoa ai nei fanau. Ia, aemaise foi mafutaga faamatua. Ia, o le e tatou te le mau faatasi ma tatou fanau. E i ai le taimi e mavae ai tatou, ia, ona vaai lea o le tamaitiiti pe mafai ona tu i ona vae e saili ma ola ai. Aua e i ai le taimi e fai ai lona aiga, o lana fanau ma atiae lona aiga. O i la e lagona ai e le tamaitiiti le faatamala i vaitau nei. A o le taimi lava ia o le laitiiti, o le tofiga lava o lou talavou, o le saili, saili i aoaoga ma saili, a ua le gafatia le isi vaega o le aoga, ia o lo o i ai, tele taleni ia i i. O lo o i ai Don Bosco ma isi aoga faaauau, Punaoa, ia ma nisi ekalesia o lo o i ai le fakāuta, inisinia ma nisi o taleni. Ia, o lo o taumafai atu foi tatou aoga ia, i vaega faatusiata. Ia, o lo o i ai foi ia faatusiata o kamuta, o uelo ma le tele lava o nisi vaega. O mea uma ia, e maua lava le lumanai o le tamaitiiti e fai ai na o pisinisi. Ia, o vaega ia a le ia e te nofo lava ma oe e le mafai, e le faapea ua e faigaluega i le bank, ae tuli oe e le bank. E leai sau bank e alu atu fai fale. Ae faigaluega ma e aoga i ituaiga aoga ia. E mafai ona e alu i le fale e fai, e mafai ona e faigaluega e toe alu i le fale, e te fealuai lava ma oe. Ia, matou, ia, o se tuualalo, ia, o le taimi lava lenei e vaai ai ma uunai fanau. E le mo tatou mo nei, ia ae mo le fanau mo le lumanai. O tala masani lava o le aso e fau ai taeao. A lelei ona fai nei, ia ona manuia lea o taeao. A o le tuualalo foi e leai se manuia e maua ma se filemu. E le nofo nofo te i ua sau le manuia. E pei o le faia ma faataitaiga le Alii Faaola, o le Atua liutini tagata na pologa. E le i faigofie le galuega. E na tau lava i luga o le sa tau. Na le tau la le sa tau, e le manuia tatou. Ia po o le sao ea lea o le mataupu silisili. Ae pei e faapena le ata o le mea. E le faapea e te manao i lau tama e aumai ona faapelepele lea i i, aua le faatonuina ma aua le sasa pe. A o le galuega fai faatasi o le pitolaau a le faiaoga, o le pitolaau a le matua. Masalo o le tele o le isi vaega o le aso, e mau lau tama ma faiaoga. E alofa le faiaoga i tamaiti lea e omai. Aua a faaletonu le tamaitiiti lea e sau i i le aoga, e tauvalea le faiaoga lea e aoaoina. A o lona uiga, e tatau foi la i le faiaoga, naunau, faatonu. Ia, tatou iloa ituaiga faatonu. E le o ituaiga faatonu e sasa tele. Ae fasi i upu. A faapea foi ua manaomia sina fasi laau, ia e tatau foi ona faatonu fasi laau, se i tulou. Ia, faafetai tele mo le faasoa matagofie. Manatu foi o lea ua faafofoga manino ia le maimoaga a le tatou atunuu, ia, a o se silasila mai foi a tatou paaga i atunuu e mamao, so o se tafa o lenei lalolagi i luga o upega tafailagi. Ia, i le faasoa matagofie, faasoa mai ai le susuga ia Perenato Liufau, ia, o le susuga i le aoao mai Malua, ia, o le pule foi o le tatou aoga Tusiata i Leulumoega. Ia, manatu ua oa ma tamaoaiga le faasoa i lenei afiafi i le tatou polokalame, e le gata o le maimoaga a si o tatou atunuu, ia, a o se oso taua i le faalogologo a nai a tatou tupulaga lalovaoa, aemaise o fanau iti, faatufugaga foi e ala i tusiga ata, ia, aemaise o so o se mamanu, ia, ua faamatagofieina ai ia vaega o le tatou atunuu, ia, aemaise foi o totonu o maota ma laoa, ia, aua lava le momoliina o le tatou aganuu i totonu o si o tatou atunuu, aemaise o so o se vaipanoa o lenei lalolagi. Ia, momoli le faafetai tele i lau susuga i le Alii Pule o le tatou Laumua Tusiata, ia, ona o lau faasoa matagofie, taimi foi ua faaavanoaina mo le tatou polokalame. Ia, matou tatalo ia maua pea ia le tofa mai le Atua, aua lava ia le aoaoina o alo ma fanau a le Ekalesia, aemaise o le tatou atunuu. Momoli foi le agaga faafetai i a tatou lagolago autu, pei ona mafai ona lagolagoina le tatou polokalame i afiafi aso Lua taitasi. Manatu maualuga tatou toe feiloai i le vaiaso muamua. Tatou tatalo foi ina ia maua nisi avanoa tatou te faasoa ai pea ma le susuga ia Liufau, ia, po o nisi foi o lana aufaigaluega i alii ma tamaitai faiaoga, ia, e aumai lava ia le tufa mai ia te i tatou, ia, i lea foi itu o le aoaoina, ia, i le tusiga ata. Ae manuia tele lenei afiafi, tatou toe feiloai i le vaiaso muamua. Tofa soifua.